Dagiti Proverbio Kapitulo 13. Numasirib ti anak, dumngeg no babalawan ti amana, akas pangisuro na kenkwana. Ngumpulos asaan nga awatan tinatangsit ti bidot na. Magunggunaan dagiti naimbag a tao gapo iti sauda, ngem dagiti ulbod, agregat da nga agranggas. Annadam ti saom tapno masalakniban ti biag mo. Ti tao adi na panunutan nga umuna ti sauan na, dadaulan na ti mismo abagina. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti may sa abanag, pulos adi nang tumagunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Kagura dagiti natakneng ti kinaulbod, ngem nakababain ti sao dagiti managdakdakas. Ti kinalintag, sa lakniban na ti awan basol na. Ti kinadakas ti puon ti pakatnagan dagiti managbasol. Adda dagiti aging babaknang ngem awananda. Adamat dagiti aging papanglaw ngem adu ti sanikwada. Masapol nga aramaten ti baknang ti kwartana tapno maispal ti biagna. Ngem awan ti mangisikat iti napanglaw. Mayarig ti nalintag a tao iti naranyag a silaw. Mayarig met ti managdakdakas iti agkurkuri demdem a lampara. Riribok laeng ti pataudan ti kinatangsit. Naimimbag ti pabagbagaan. No nalaka ti pananggunod mo iti kinabaknang mo, mabiit met a mapukaw. No nagrigatam ti sanikwam, manayunan to. No madadaal ti namnama, madadaal met ti rikna, ngem ti pumudno at tarigagay, punwan na ka iti rag-o. No di mo ipangag ti naimbag a pamagbaga, kasmula daw dawatan ti riribok nga agdisur ken ka. Tungpalem ti pamagbaga, ket awan ti pakananwam. Ubbog ti biag ti panursuro dagiti masirib. Ilisi na ka no agpegkad ti biag mo. Mararaem ti kinasaririt, ngem ti tao asaan na mapagtalkan, agturong iti dalan ti pannakadadael. Agpanunot nga umuna ti manakam a tao, sakbay nga ibanag na ti aramid na. Ngem ti maag, ibutaktak na ti kinaignorantina. Ti saan na mapagtalkan a babaunen, patauden na ti riribok. Ngem ti mapagtalkan, mangyag iti kapya. Ti tao adi nakayat ti paisuro, pumanglaw ken maibabain. Mararaem ti tao a dumngeg iti pamabalaw, ket ibilang na a pangisuro kenkwana. Nagsayat ket den no maalam ti tarigagayam. Sana kayat dagiti maag ti mangiwaksi iti dakes. Makikadwa ka kadagiti masirib, ket agbalin ka met a masirib. Makigayem ka kadagiti maag, ket madadaal ka. Sumursurot ti riribok kadagiti managbasol iti sadino man a papananda, ngem magunggunaan to dagiti nalintag iti agkakaimbag a banag. Adanto kinabaknang tinaimbag a tao nga ipatawid na kadagiti appo ko na, ngem mapan kadagiti nalintag ti kinabaknang dagiti managbasol. Dagiti di mataltalo na daga, mapatawd dati adu ataraon nga agpaay kadagiti napanglaw, ngem lappedan dagiti nakillo ti pannakatalon na. No di mo dusaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatem, disiplinaam. At dalat taumdas at araon dagiti nalintag, ngem kanayon ang mabisin dagiti managdakdakas.